Funky D, Funky D, everybody. Welcome back to Funky D, Funky D. News time, ladies and gentlemen. Happy weekend to you all. Yes, today e get some breaking news wey we get for una today. Wey be say, man, Funky D no understand the way people, our government, dey operate in that country. According to the news, ladies and gentlemen, this one another breaking news regarding that man wey dem dey call Okorocha alias Mberiberism, the former governor of Imo State. Now get, na so the matter be. So without wasting too much time, make we go inside the matter, ladies and gentlemen. Yes, e get news now wey dey on board. Wey be say this one another mind-blowing news wey dey happen in Nigeria, in Imo, still in Imo State, wey be say things dey happen. E come be like say na only Imo State dey that country wey be say na different different news now dey come out from that angle, from that area of the country wey dem call the Imo State. Now, una know say Okorocha no be anything again. So the cabals, dem don succeed to do wetin dem don do now with Okorocha. No be say we dey support Okorocha. We no dey here to support Okorocha. Rather, we dey here to condemn every move wey be say all this APC, every wrong move wey dem dey make, and every wrong move wey Okorocha dey make, and every wrong move wey be the government, the politicians, the APC and PDP people dey move. We dey here to dey condemn them. We are not here to praise anybody or to side anybody. No, we don't do that here in Funky D's platform. Ladies and gentlemen, we hear say today e get some group of assassins wey be say dem go invade Okorocha's home in Agboko Ibeto South local government area of Imo State. According to the news, dem say e get some armed men wey be say this one na complete assassin. Maybe na federal government send them, we no know. Maybe we never know, we never read them because we never get the real detail, because the details are coming as matter dey unfold. Na so Funky D dey break am to una. We no know who dey send them, but according to the news, dem say these people, dem be hire assassin or hire assassin. Anyhow you wan call them, call them. Say dem storm Okorocha's residence in his hometown. As dem enter, ladies and gentlemen, dem say dem force, that is, dem come overpower Okorocha's securities wey dey guide Okorocha's home. Funky D no know where Okorocha dey live, but dem say this one na his hometown. But I don hear yesterday say Okorocha no dey Nigeria, say him don fly comot. You get? But no still confirm. Nobody know where Okorocha hide now, as the case may be. So now, dem say these people, as dem enter Okorocha's house, come enter inside Okorocha's compound, enter inside his room straight, ransack everywhere. Una know, as a governor and as a rich man, wey be say the man don thief too much money, Nigerian money, una know the kind house wey that man go build, the kind of securities wey go dey that kind person, that kind personality house. Una know say no be small security. So according to the news, dem say the assassinators, dem come overpower these people wey be say scatter everywhere in Okorocha's room. But dem say dem no take anything. Dem no take anything from Okorocha's home. That is why people dey believe say these people, say na somebody send them to assassinate Okorocha. You get? Now, dem say not only that one happen. As the thing dey happen, e get one radio station wey dem say Okorocha get in Imo State. That one dey happen finish, another security agents invade another Okorocha's radio station. Say make people wey dey work there, say dem come pull down the building again. They come put down the building wey be say the radio station dey. Can you imagine, ladies and gentlemen? People wey dey work there, they come dey ask the security say, "Who una be?" The securities, they no gree show their identity, they no gree tell them who dem be, they no gree tell them anything, ladies and gentlemen. Say they come give them, the people wey dey work there, they come give them just 3 days to put down, that is, to put down the radio station, to put down that building. That is, use maybe bulldozer, just like the way wey dem don demolish that Akachi monument. Na the same way wey dem wan do this Okorocha radio station. You get? So, ladies and gentlemen, this is crazy. No be so politics dey work. Make una stop to dey kill people. Wetin make this APC government now? Wetin, where that their integrity wey dem dey brag for, wey dem dey take dey deceive 200 million Nigerians? Now, we know say Okorocha get problem with you guys. We know say Okorocha get ogba with this APC government. But we never confirm who dey send them this kind of a thing. Say make dem go kill Okorocha because Okorocha loot money in Imo State. And the money wey dem dey cry for, no be only Okorocha loot the money in Nigeria. All of them wey be governor of states in that country, including the president, including the president wife. Today, president wife na billionaire, wey im get billions of dollars. Na our crude oil. Why all these people no go put down their home or put down Aisha Buhari or put down all the whole ex-governors wey dey that country or put down the whole governors wey dey that country, both sitting governors and former? Why dem no go put down Amaechi? Why dem no go put down Oshiomhole? Why dem no go put down AKA Buhari wey dey take people dey play? So, this is totally condemned. Politics no be do or die. Politics no be to dey kill your fellow human being. If una wan prosecute Okorocha, make una prosecute him. If una wan prosecute this man, just prosecute him. If una wan put am for jail, give am jail sentence. Make una give am jail sentence. Wetin una dey gain when una dey take dey suck human blood? Wetin una dey gain when una dey kill people? Okay, una say government don talk say dem wan prosecute the man. Wetin una wan kill the man for? No be only him be the thief wey dey that country. No be only him be the looter wey dey that country. All of una wey dey into government, both APC, PDP, all of una corrupt. All of una loot our money. Wetin Okorocha do una? Abi because say na him loot pass all of una? Abi because say na billionaire? I no even dey side Okorocha. Na as things be, na I dey drop my own. I no dey look anybody face, ladies and gentlemen. As things be, na so I dey drop am. Wetin una wan kill? Una dey send people to assassinate Okorocha for? When EFCC don talk say, even Oshiomhole, all of una don talk say una go prosecute Okorocha. Now, na kill una wan kill the man because the man loot money, and all of una loot money. All of una na criminals. We know all of una. Even this one wey enter new now wey be Emeka Ihedioha, his hand is not clean. No one of them wey their hand clean. So, wetin be the gain wey una wan gain if una kill Okorocha or if una assassinate this man? Or is it because say the man challenge Jubri? Or is it because say maybe una no gree give the man his own, because the election wey una do, all of them na fraud. All of them na fraudulent election. Nobody win nothing in that country. No, there's no, in fact, there's no sincere election in that country. Buhari wey be president no win anything. He kill people, take force, go that place, go enter. Okorocha now no kill anybody. Buhari kill. Other governors kill. Amaechi kill people. Wike kill people. All of them, their hand no clean. So wetin Okorocha do when e come be say im own go come dey different because say e no be governor again? I no dey here to decide Okorocha. I know say Okorocha na criminal. But wetin for the case wey I dey make with Nigerian government today, the politicians be say all of una na criminals, all of una na looters. So wetin Okorocha do una? Na only Okorocha thief money in that country wey una dey see, when una dey send people assassin to assassinate this man? Abi una dey jealous say the man na billionaire? All of una na billionaire. So why una dey jealous? And this is the reason why we don't want PDP, we don't want APC. These people, they are blood suckers. How you go send somebody say because Okorocha no be governor again, just send am say make una go im rooms, ransack, kill am, throw away. Now, the radio station na dey say dem wan pull am down. If na that one una wan do, make una pull am. If una wan seize the properties wey im get, make una seize am instead of killing the guy. Why are you taking somebody's life? Wetin dey make una dey kill people in that country? You go fit create somebody, you go fit make somebody. Wetin you go gain now if you kill Okorocha finish? Wetin you don, for example, now if una succeed to kill the man now, wetin una go gain? For Nkidi say this one na jealousy, enviness from this Oshiomhole and Nigerian government, APC, including PDP, because all of them dey attack the man like say na only the man dey the country, like say na only the man thief Nigerian money, like say na only the man be the looters wey we get, looter wey we get in that country. All of una, both the senators, the governors, the ministers, local government chairmen, all of una, reach president, all of una na corrupt entity. So make una leave Okorocha alone. If una wan seize Okorocha's property, make una seize am. Leave the man alone. If una wan seize the man properties, make una seize am, but leave the man alone. If una wan freeze im account, make una freeze am. Make una leave this man alone. This is nonsense. This is nonsense, ladies and gentlemen. How can you go and say you wan kill Okorocha for what? Why do you want to kill Okorocha? Una don kill the man wey dey disturb everybody, wey be Buhari, wey no give a single speech, wey no even tell una wetin im go do, wey just fall everybody hand in that country. Say who una be? Who una be? Na so Buhari, una Buhari, AKA Jubri, dey tell una. Una don kill that one. Somebody wey be say every now and then things dey happen, and the man, as Funkidi dey talk, ladies and gentlemen, Buhari still dey where e dey. Why una no go after that one? Why una no go after Abba Kyari and the Mama Daura dem when dem say na dem import that man come? Why e come be say na Okorocha? That's why I dey tell una wey be South South and South East. Shey you understand? Or South West. I don tell una say una dey into problem with these people wey dey call Fulani people. This one, e be like they don claim Nigeria already, say na their own. Islamization na confirm. All these ones, I never see how this their agency, whether they claim agency, this their rotten militaries and the rotten police and all this, where they send go meet people to assassinate and to do all these evil things, where they do. Why una no go meet Boko? Why una no dey send them go meet Boko Haram people? Make we see how they want take exchange blow with Boko Haram people. Things dey happen, things wey no matter. Although we know say Okorocha corrupt, ladies and gentlemen, but wetin go make them go kill, say they wan assassinate Okorocha? Na only Okorocha, na him be the only, na Okorocha na the problem wey we get in that country. Okorocha no be our problem in Nigeria. Make I just tell una now today. Okorocha no be our problem. The people wey be our problem na the Fulani people. Oshiomhole dem. We know say Okorocha dey among them before, and he still dey among them because he never denounce say no dey APC again or whatever. But no be that one go give una right say una wan go assassinate somebody, because the man no be governor again. After all, the man don serve him people. Even if say him people like am or dem no like am, make una leave that man there. Make una spare the man life. Make una no go kill this man wey be say una don see property wey e get, make una seize him property. Him money wey dey for account, if una wan deal with am, go seize the money wey dey for account. Why you wan kill somebody? Why are you trying to take somebody's life? The people wey una suppose go after, una no dey. That is why APC no be government. PDP, dem no be political parties. These people, they are evil people. I don tell una before. I don tell una before. Make una just face the things wey dey happen in that country instead of taking Okorocha's life. Na that one. I no support Okorocha. I know say Okorocha na criminal. I know say Okorocha na looter. I know say Okorocha do this, Okorocha do that, Okorocha make this and that and that and that. But that does not worth taking the man life. Funky D. That does not worth, whether na the government, federal government dey send the man o, whether na dem, the PDP Imo State dey send all these people to dey find assassin to kill Okorocha o. All these things, because vanity upon vanity equals to vanity. What are we killing ourselves for? Life wey we know say no, we no get our own life. Na God get our own life. Life wey you know say one day you go die, leave all this nonsense things wey we dey kill ourselves for. Does all these things worth killing somebody? Na this thing, all this kind thing, vanity. Whether you build anything wey you build, like all those things wey Saraki dem get, all those wey Buhari dem get, all those wey Asha Buhari dem get, all those billions wey even Okorocha, all of them get. Ladies and gentlemen, it's vanity. No, though it's good to make money. We no dey condemn say, but when you are making money, make money in a right way. Stop shedding blood to make money. Stop killing innocent people to make money. Make your money in a genuine way, ladies and gentlemen. We no dey say money no good. Everybody like money. Everybody like money, but eh? But no be all this kind one wey all these people dem just dey do like do, dey do. One day you're gonna go and answer your God. So vanity upon vanity. All this one wey dem dey do, nothing. Nothing. And when that death come, you can't stop it. Whether you be Jubri, you be Buhari, you be Asha, you be anybody, you be Okorocha, you be anything wey you be, including Funky D, nobody can stop death, his own death. And one day it must surely come. All these things wey una dey fight for, where una dey carry them go? Wetin be the meaning of all this kind of life wey una dey live in that country wey dem call Nigeria? Although Funky D know say no be only Nigeria. This thing dey at least everywhere in Africa. Dey kill, you wan kill somebody, you wan kill Okorocha. Just like the way wey dem kill Alex Badeh, Okorocha, make you find your way. We don tell you before say you go get problem with APC people. Una wey be men wey dey Southeast and South South, make una learn lesson, make una change, make una come together. Because Hausa people, na una get oil, na una dem dey kill. Fulani people, dem wan kill everybody, carry their everything wey una get. So make una unite together, liberate una self completely, because the whole life, the things wey dey happen in Nigeria between this Southeast and South South and the Northern people, e no make sense. We no need to be together. We no need to be with them. Must they be your leader? Make una liberate, make una take una self away from these people. Because staying with them no make sense. Look at the way wey Buhari say him dey rule the nation, everywhere scatter. Buhari suddenly become mini god to everybody. Wey be say e no dey answer nobody again. That is the next 4 years, the next level. Wey the man don tell una say next level, una go see am. Okorocha, this one na your next level. Because we don warn you. Even Nnamdi Kanu don talk to you. Na you talk am. Funky D be no know that before. You say if you know, you could have listened to Nnamdi Kanu. Now, look at the disgrace. Look at what they are doing to you. You deserve am because na you go put yourself in that group. The thing wey you tell us say you go tell us say if you talk am say the Aso Rock go blow. We never still hear anything from you. We never see Aso Rock blow. We never see Aso Rock crumble. till today, you still keep that thing inside you. Now they wan kill you. E better before they kill you, make you come tell us wetin una do at the back door. Make una tell us wetin una do. Make you come tell us wetin una do inside darkness. The next person is Oshiomhole. Including that man wey be, although all of them na all these Muslim people. That man they call them Amaechi. All of them, because when you see now, you see say people wey be the Muslim people wey dey among these APC people, dem no dey follow them. Amaechi and Okorocha no be the same thing wey dem do. Beg, Funky D, ladies and gentlemen, if you know say you get anything to yarn pertaining this Okorocha matter wey dem wan assassinate this man, make you yarn am. If you know say you get anything, well, if you know say you get something to write, write am come on my comment section. We dey wait for una. And again, if you know say you never press that bell sign wey dey there, press am so that anytime when Funky D upload, because the matter now don dey serious, ladies and gentlemen. We dey the next level, Buhari next level. Na im we dey right now. All right, so the matter no go easy for Nigerian people. So, and we go dey continue to dey follow them up one after the other. All right, make una share my video, share, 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 share and give them. We no send the message. Make una share and share and share and share and give everybody. And make you make sure say you dey comment. Thank you, everybody. Subscribe. Subscription na for free. Funky D no dey sell subscription. Just press am. You no go comot your money. Okay? One love, everybody, and happy weekend. Ooh, Funky D. Bye.